Egento egetang'ani, Right. as a, a representative, he has not represented abanto ba Gesima buya. Okay. Two, tara nana kora gakobeka motion ende bunge ya county ya Nyamira ego benefit omwana Gesima. Inarari mfireti. Three, eh, taikobwatia binto buya korwa ecounty goika eground. Right. Binto bigosirera ase gete ase amaboko ye chinyang'au. Igo igo ntagete inche Joash Nyandika Mirera ngochorwa, ente egetang'ani nimpresent nindi nindi represent abanto bane buya. Right. Eh, the vulnerable, abwo bare aba chintakana ne chintakana na ababuraka, abanto bare less less fortunate, Okay. abanto ba ba disability, bono konyora any anything that gekoba conducted in Kisima ward, yarure county. Okay. Eh, chipara amagenderero onsi atarakorwa gesima, igo mbwate rigianda ng'a ngoika oo, nimanyete buna ngokora, ndete ama- ebinto biria, eallocation ya gesima, nyebwati echiche mpaka gesi from Nyamira county echiche mpaka Alright. gesima kere engima, etabutoreirie ande onsi. Alright.